Встреча!
Давай, собери себе концовки, давай!
Nie wiem, Maksym. Kidaj, kidaj! Głowę! Na głowę! Kidaj, kidaj, jak kiedy? I stój! I kiedy stoi? Stierczy odpuścił! Na stryj, dalszy, dalszy, czuj! Na kiedy, i siła! I siła, zabieraj! I siła, na kiedy? Młody, siła! Накиду! Накиду! Чирбетро, Бай, Багави, Павло, Шишини, Александр, Авигисов, Бале. В этом бою победу плача одержала боксер Красного Луна Никита Гусейника Самарского. Максим Плачев.